Number 2, o hamung siniya kokni suar, bisingni kuthuk kok saimannani suairya. Kwthar Elembago mungsa phano swijak kwrwi je o suar bai bisingni kuthuk kok saimannai hinwi. Haiphano norokni khao 1 Korin 14ni 2 no twi swngmung phaimano. Hamung siniya kok bai kok sanai borok bo bororokno sama klaiya, Kaitorno se sama klaio. Tamni hinba bo kok samano khoroksa phano romwi manya. Bo phola bai se bisingni kokno sao. Saint Paul tamoni o kokno saka, chwng abono cherwi bujiwi manya khe juda doctrine swnamwi painai. Kaitorni huijak kok saimannani hinkhe hamung siniya kokni suar mannani nangnai hinwi doctrine swnamwi painai. Paul tamo sani naikha hinmale 1 Korin 14ni 3 o chwng nugo. Phiyaba Kaitorni kok sanai borok bo bororokno sama klaio. Bo abo bai kha rak rio, kha srang rio tei kha kwchang rio. O jagao Kaitorni kok saimannani suarno kuthuk khe jor rimani nugo. Tamni hinba o suar bai se kha rak rio, kha srang rio, khakchang rio. Paul bororokno bisingni kokno saimanrinani muchungjago. 1 Corinthian 14ni 5. Norok bebagono hamung siniya kok bai kok sathung, abono ang naio. Phiya norok bebakno Kaitorni kok saui manthung, abono ang teibo naio. Mothani bebakno rak rwna bagwi hamung siniya kok samano khoroksa swk sabai sanai kwrwi khe, o hamung siniya kok sanaini slai Kaitorni kok sanai se samung nangkugo. O jagao Kaitorni kok saimannani suarno manthung hinwi Paul naio. Hamung siniya kokni slai Kaitorni kok sanai se samung nangkugo hinwi bo sanani naio. 1 Korin 14ni 6. Abo hai khe, takhukrok, ang norokni aro phaiwi hamung siniya kok bai kok saphai khe, ang norokni tamo samungo chuknai? Ang norokno Kaitorni bisingni kok thaisa phano siriya khe, eba kisa phano saui manriya khe, eba kok diyari thaisa phano saya khe, eba kisa misa phwrwngya khe, norokni mungsa phano wng glak. O jagao srai srai khe Paul sanani naio, hamung siniya kok sama bai chukya hinwi sao. Aboni bagwi Kaitorni bisingni kok sana nang hwnwi sao. Er mane, hamung siniya kok bai Kaitorni bisingni kok abo pherlaio. Kaitorni bisingni kok aboni abo juda. Abo tamo hwnmale, abo wngkha mothano kha bacharinani, kha srangrinani, mothano kwrak khlainani. Abo se Kaitorni je huijak kok. 1 Korin 14ni 19, tamo khe buino phiringna bagwi motha suri laithani ang hamung siniya kok chisai samani slai romwi mannai abotwi kok thaiba sama se chakugo. Belai kheno srai srai kwbangma hamung siniya kok samani slai Kaitorni kok bujinai kok samani se chakugo hinwi oro Paul sanani naio. Number 3, hamung siniya kokni suar jotoni bagwi ya. 1 Korin 12ni 30, jotono da hamya hamriba? Jotono da hamung siniya kok saba? Oro swijak tongo, jotono da hamung siniya kok saba? Jotono da hamung siniya kok sabai saba hwnwi oro swijak tongo. Hinkhe je motharogo hamung siniya kok sajagwi tongo, tamoni jotono sanani nangnai hinwi sai tong? Abo pholani suar se hinkhe tamoni hamung siniya kok sanani phwrwngmani nuk? Number 4, o suar poito khlainairokni bagwi ya. Elembago swijak tongo, 1 Korin 14ni 22. Hakhe tabuk hamung siniya kok samani abo poito kwrwirokno phunukma se. Poito kwrwino Greek kogo epistos hino. Aboni meaning hinkhe unchristians. Bujinani bagwi tabuk nomdi, nwng kaisa jagao kothoma kahamno pirnani thangkha. Haiphano aroni language nwng saimanya. Phiya Kaitorno surima bai nwng borokni local language bai kothoma kahamno pirkha. Tei aro poito kwrwirokno kaisa mari rikha, nwngno kubuino Kaitorni seleng hinwi. Pentecost ni salo jephuru o Pitor hamung siniya kokno sakha, abo non-believer rokni bagwi wngkha. Borok Pitorno uanajak kha, borok ba Galili se bla, hinkhe bahai khe chini jotoni kok bai kok sai tongkha, o suar Phola Kwthar rimani. Tabuk motharogo je hamung siniya kok sanai, bono saimanya aboni meaning tamo. Tei hamung siniya kokni suar manya khe Phola Kwthar manya kho, ma thangjaya kho hinnairok bo tongo. Muitu narwkdi, aborok phatra se. Number 5, o sor bai pholani unnoti wngya. Tabuk baksa baksa motharogo phwrwngjagwi tongo, o sor bai se phola kwrak wngo hinwi. Gonta gonta hamung siniya kok bai suridi. Soitanno rikhlainani hinkhe hamung siniya kok bai suridi. Dugar soui suridi hinwi phwrwngjago. Aborok bai nini phola bisik unnoti ong ningno saimannai. Ning pholao unnoti se ongwi tong hinkhe mothao aboni bathai borok nukya, ulta ning sakni motha bai se chalwi thango. Chwng pholao unnoti ongnai Kaitorni kokno siringma bai, porima bai. Naidi, Samung bijap 20ni 32. Kaitor norokno khairogo, o kok baino ang tabuk norokno bini yaphao yapharo. Bo norokno rak riwibo mano, bini bororokni bagwi khatiwi tonmarokno bo norokno riwi mano. Number 6, o suar heavenly language ya, eba suarirokni kok ya. 1 Korin 13ni 1. Ang poder pod kok bai kok saui man phano, suarirokni kok bai suda kok saui man phano, ang buino hamjakya hinkhe, ang kok samani abo kese kese pungnai bel eba khe wang wang pungnai chewang hai se klaio. O jagao chuknohani kok swijakya, phiya suarirokni kok hinwi swijak tongo. Suarirokno Greek o angelos hinwi translation khlaijak. Aboni meaning hinkhe messenger. Tabuk suarirokni language tamo tongmani? Elembago mungsao phano suarirok chuknohani kok bai kok samani nukya. Phiya suarirok jephuru o swngcharo phaiwi bororok bai kok saphaio, aphuru o swngcharni kok baino kok saphaimani nugo. Aboni meaning no wngkha suarirokni kok hinkhe o swngcharni kok. 1 Korin 13ni 1 o Pol hamjakmano jotoni slai kotor kok hinwi phunuknani thangtani o, o kokno khitarwi samani se. Number 7, o suar Phola Kwthar mannani mariya. Subrai Jisu Phola Kwtharno mannani mungsa sorto narikya. Phiya tabuk motharogo hamung siniya kok saiman khe se Phola Kwthar mano hinwi bo tongo. Abo phatarrokni phirikmung se. Kwthar Elembago tamo swijak tong phari chwng nailaiano. Samung bijap 2ni 4. Borok bebakno Phola Kwthar bai koboljak baikha, hakhe Phola sarima twi buini kok bai kok salaikha. Puila hinkhe Phola Kwthar bai koboljakmani. Aboni yagulo se Phola Kwtharni suar phaio. O hamung siniya kokni suar bo glosa se. O swngcharni language se, gibberish ya, eba kaisa kainwi kokno bar bar repeat khlaimani ya. Samung bijap 2ni 38 o Phola Kwtharno bahai mannai Pitor samani tongo. Pitor borokno hai hinwi saka, "Norok jotono sumsok nakarjakna twi khe norokni sumsok yakardi tei Jisu Khristoni mungwi baptisma wngdi, hakhe Kaitor rimani o Phola Kwtharno norok mannai." Number 8, o suar kebono phano jur khe rijaknai ya. Number 9, o suar Soitan saimano. Soitan swngcharni jotto kok saimano. O sanai borok saimanya phano Soitan saimano. Aboni bagwi gibberish kok Phola Kwtharni ya, Soitanni se. Hambai jotono, Kaitor norok jotono hamari khlaithun.